Istanbul, Turkey. A fire has broken out on the 920-foot oil tanker Tapeo, the largest ship in the Turkish tanker fleet. Firefighters struggle to extinguish the blaze as it grows increasingly out of control. The fire eventually spreads to the ship's holding tank, which contains 500 tons of crude oil. The power lighter, power throttle, power query, hash cover, you are doing video, breathe them more, not breathe them more about video, Chala, who was the mobile younger, hash cover, you are doing at a least video. The blast from the ignited fuel sends a 20-ton steel hatch cover hurling across the bay. It crashes down onto two nearby tankers, severely damaging both. The force of the explosion shatters windows a mile and a half away. As night falls, the fire intensifies. Smaller explosions repeat throughout the night. Some uncomfortably close for firefighters. Fireboats move in to battle the flames. The fire's temperature now exceeds 3,000 degrees. Water is poured on the tanker for 12 straight hours. By daylight, the flames are brought under control, and the full extent of the damage is revealed. The extreme temperatures have mangled most of the tanker's steel hull, leaving it charred and brittle. Luckily, the tanker was holding only 500 out of a possible 86,000 tons of oil. No one is killed, but 29 people are injured. 24 of them firefighters who are not wearing proper safety gear. This disaster begins when a spark from a torch ignites a leak in a gas line deep in the ship. This disaster begins when a spark from a torch ignites a leak in a gas. Milan, Sia Milan, Sia Dialona, Pushing away, at our Milan, Milan, Arizona, Gina, Bluma, Mayaro, the General Balo, as I might have foam, not muted for the phone. Nina come a phone and the Milan at a evening, Oblite. Oblite, Baluda, the same matter fire trigger. Fire trigger by the oxygen of petrol desert at a meeting now. Fire trigger, another Nazi. Another Soma to a Milan, another now pay line on Milan. Aerodimaro, Gina Nilumiaro, Girema Long and Mia, not the Baluales, phone muting it. Now, muting it, Adicon, Uchalate, Uchalate, Hadarigon, Mulia, Oled, Lean and Diane material, oxygen piedra, meaning, Aerodima, see me, see John Long and Miso, and Miranda, muting it, Gina Nilumia. Moy, see John Long, Gina Dotula, and Gia. Don't like to give you a CV piano, and a Mia Buchila, not shall be piano, then the Yarama in Otalia. The Mimani, not the money in my hands, and I said, you are in my Migodi, you pick up me there, Migodi tone, Migua Mauja, see Milan, Baloa, and Annie, don't use the G Subiro, not Longi or on 8 on the ground, we to do sound on the ground, G Subiro and Ochala, Uchala and Oxygen Piano, and Yanima. Over not see me over Miguaga, Lejalu, see Milan, and Gina Doba, AG, see it now without shout me, shout loud. Not the firefighting, but the Halia, AG, not Tagarona, Shivima, Milan, and Ham. Line deep in the ship. During the fire and explosions, 214 tons of unburned crude oil leaks into Tulsa Bay. After years of environmental restoration, the bay is returned to normal. Okay, now I got about study electric charge, Chelsea, not below Gone, a sea tanker in Madura, I gone in Milan Bob Babies, and Yando Capi, Madura,
people during the crude washing system must be kept constant observation. So that any leak can be detected and the necessary action. Now, leaking of mischarge of wine and water, wine and water and mischarge. Create the electrically charge. Now, positive, negative electric charge. Therefore, only the dry crude should be used. Crude washing with and dry crude. Dry crude people now, any time that is to be used as a source of crude washing must be thoroughly discharged at least 1 meter prior to operation. Alors, tant que ma crude washing load 1 meter discharging ကိုကျွန်တော်တို့အရင်လုံးလုပ်လိုက်เนาะအဲ့တော့ဘာကြောင့်လုပ်တာလဲဆိုစီနဲ့ရေနဲ့ရောနေတဲ့ mixture ကိုဖယ်ထုတ်တာเนาะဆရာတို့မြန်မာစကားပုံပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့မြန်မာစကားပုံရှိတယ်ဘာလဲဆိုတော့ရေပေါ်စီเนาะရေပေါ်စီဆိုတာစီဒီအပေါ်မှာပဲဝေ့တယ်စီမိုင်တော့အပေါ်မှာပဲဝေ့တယ်ရေကအောက်မှာစီကအပေါ်မှာအဲ့တော့စီနဲ့ရေနဲ့ရောနေတဲ့ mixture တွေဒီတန်ထဲမှာရှိရဆိုရင်ရှိနေမှာပဲဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ရေနံစိမ်းတွေကိုတူးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့သမုတ်ပုံတင်ပေးလိုက်တာရေနံစိမ်းတွေကိုတူးတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာဒီမြေအောက်ထဲကနေတူးတယ်ဆိုတော့ရေတွေလည်းပါနေပေါ့ရေတွေနဲ့ရေနံစိမ်းတွေနဲ့ရောနေတာเนาะဒါကြောင့်ကျွန်တော်စီနဲ့ရေနဲ့ရောတဲ့ mixture ဆိုတာအဲ့ဒါဆိုတော့ကာကိုတက်ထဲမှာသူကကြာလာတဲ့အချိန်ကျတော့ရေဒီအောက်ကိုအနေထိုင်သွားတယ်စီကအပေါ်တက်လာဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်မြန်မာစကားပုံမှာရှိတယ်ရေပေါ်စီပေါ့စီဒီအပေါ်မှာပဲဝေ့နော်ဒါကမြန်မာစကားပုံနဲ့ပြောတာကျွန်တော်ဒီဘက်က technically ပြောမယ်ဆိုရင် density ပေါ့ density နှစ်ခုကမတူရေရဲ့ density ကများတယ်စီရဲ့ density ကပေါ့တော့စီရဲ့ density ကပေါ့တော့စီဒီပုံမှာနေရေရဲ့ density ကများတဲ့အတွက်လေးတဲ့အတွက်အောက်ကိုထိုင်အဲ့တော့ပြောချင်တာက debottoming လုပ်တယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးမှတ်ဒီမှာကျွန်တော်ပါတယ်နော်ဒီ dry crude တွေကိုလိုချင်တယ်ဆိုရင် crude minimum water content in practice before crude washing မှာ tan sound နဲ့ reduce by about a meter 1 meter လောက် short ချတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော် debottoming လုပ်တယ်လို့ပြောဘာလို့ဒါလဲဆိုတော့အောက်ခြေရရေကိုစုပ်ထုတ်လိုက်တာစီနဲ့ရေနဲ့ရောနေတဲ့ mixture မှာအောက်မှာသူကရေတွေကထိုင်နေအပေါ်မှာစီရှိတာအဲ့ဒီအောက်ခြေ1 meter ကိုအရင်ဆုံးစုပ်ထုတ်လိုက်ပြီးတော့ discharge လုပ်လိုက်တယ်ဆိုတော့ရေကိုဖယ်ထုတ်လိုက်တာနော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဒီသူ့ရဲ့ခေါ်တဲ့အခေါ်အရဆိုကျွန်တော်ဘာလို့ပြောလဲ debottoming လုပ်တယ်လို့ပြောတာ debottoming လုပ်တယ်ဆိုတော့1 meter ကို short ချလိုက်တယ် this remove the free water which will settle below the crudeနော် crude နဲ့မှာ settle ဖြစ်နေအနေထိုင်နေတဲ့ရေတွေကိုဖယ်ထုတ်လိုက်တယ် this is done to reduce the danger of static electricity အခုနမီးလောင်နိုင်တဲ့ risk ကိုကျွန်တော် short ချတာဖြစ်ပါတယ်နော်ဒါကြောင့်1 meter ကိုအရင် short မယ် short ပြီးမှလည်းလုပ်လို့နော် crude washing must be partly discharged at least 1 meter prior to operation ဆိုတော့1 meter ကျွန်တော်တို့အရင်ဆုံးလုပ်မယ် start done to be used it should be completely discharge assured refill and dry crude နော် slot dam ကိုလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီလိုလုပ်မရတော့ slot dam ဆိုတာဆရာတို့သိတယ် slot dam ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ဒီ CJG နဲ့ရောနေတဲ့ mixture တွေကျွန်တော်ထည့်ထားတယ်ရှေ့မှာကျွန်တော်ပြောခဲ့တယ်50 ppm ကျော်တဲ့ကောင်လေးပင်လယ်ထဲကျွန်တော်ပြစ်လို့မရအောင်50 ppm ကျော်တဲ့ဆိုရင် ppm ဆိုတာ part per million နော် part per million ကျော်တယ်ဆိုရင်ပင်လယ်ထဲပြစ်လို့မရဘူးအဲ့ဒီကောင်လေးကျွန်တော်သမောမှာရှိတယ်တန်နဲ့မှာထည့်ထားသိမ်းထားရကန်းနာကိုရောက်တော့မှကန်းနာကို discharge လုပ်ရအဲ့တော့အဲ့ဒီသိမ်းထားတဲ့တန်ကဘာမှသိမ်းမလဲနော်သိမ်းထားတဲ့တန်ကဘာမှသိမ်းမလဲဆိုတော့အခုကျွန်တော်ပြောပြ slot dam ဆိုတာအစတွေကဒီကောင်ကစီနဲ့ရေနဲ့ရောနေတဲ့ mixture ဒါဆိုရင်အခုကျွန်တော်တို့ဆွေးနေတာကစီနဲ့ရေနဲ့ရောနေတဲ့ mixture တွေကိုသုံးပြီးတော့နော် crude washing ကိုလုပ်မယ်ဆိုရင်ဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့မီးလောင်နိုင်တယ်ပေါက်ကွဲနိုင်တယ်ဒါဆိုရင်စီနဲ့ရေနဲ့ရောနေတဲ့ mixture တွေကိုမသုံးလို့ရှိရင် okay ပေါ့ဒါပြဿနာမရှိသို့တော့ slot dam ဆိုတဲ့ဟာကရှိနေမှာစီနဲ့ရေနဲ့ရောနေတဲ့ mixture တွေကိုထည့်တဲ့တန်ကိုကျွန်တော် slot dam လို့ပြောတာဒါကြောင့်မလို့ slot dam ကြတော့ဘယ်လိုမှရှောင်မရတော့slot dam တွေမှာရေတွေစီတွေကတော့ရောနေမှာရောနေပြီဆိုရင်တော့ it should be fast be completely discharge slot dam တွေကဟာအကုန်လုံးကန်းနာကို discharge လုပ်လိုက်ပါနော်ပြီးတော့မှ refill with the dry crude ရေမပါတဲ့ dry crude နဲ့ဖြည့်မယ်အဲ့ဒီ dry crude နဲ့ပြန်စီမယ်ဆိုတော့ပြောချင်တာတော့ slot dam ကိုစီမယ်ဆိုရင်တော့ slot dam တွေကဟာနဲ့လုပ်လို့မရ slot dam ကိုပြောင်းတော့အရင်ဆုံး empty ဖြစ်အောင်အရင်ဆုံး discharge လုပ်မယ်ပြီးတဲ့ချိန်ကျတော့မှကျွန်တော် crude line ကို dry crude ကိုဖြည့်ပြီးတော့မှ dry crude နဲ့လုပ်နော်ဒါကတော့သူအလုပ်လုပ်တဲ့ဟာပါခုနဆရာတို့ video file လေးပြထားတယ်ဒီ nozzle လေးဒီ automatic လဲတယ်ရှေ့မှာဆရာတို့ပြောခဲ့တယ်မြက်ခင်းမြင်မှာရေဖြန်းတယ်လို့ပဲเนาะ video file နဲ့ကျွန်တော်ဖွင့်ပြခဲ့ဒီကောင်လေးပေါ့ဒါက crude washing man cement nozzle လေးကသူကလဲเนาะဒီမှာသူကဒီအပေါ်ကနေကဲကနေဒီကောင်တတ်ထားတယ် face installation ဆိုတာဒီလိုမျိုးပေါ့เนาะအဲ့တော့ဒီကောင်လေးကကျွန်တော်ကဆေးတဲ့အခါမှာဒီ nozzle လေးကပောက်ပြီးတော့ပေါ့เนาะဆိုတော့မြက်ခင်းမြင်မှာရေဖြန်းတယ်လို့ပဲပောက်ပြီးတော့ဆေးတယ်ဆေးတဲ့အခါကိုကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာဘယ်အချိန်မှာဘယ်နေရာကိုဆေးမလဲဒါကိုသူကဆက်ပြီးတော့ဆွေးနေတယ်เนาะ figure 1က full wash nozzle set to operate 0 နဲ့ 140 ကြာပါအဲ့တော့သူက full wash အပြည့်ဆေးတယ်ပေါ့နော်အပြည့်ဆေးတဲ့ချိန်ကျရင်သူက nozzle ဒီအပေါ်အောက်ကိုသွားနိုင်လိမ့်မယ် figure 2 wash during the discharge done 1/3နော်သုံးပုံလောက်ရှိပြီသုံးပုံလောက်ဆိုတော့လော်လော်ပြောရင်ဒီပုံကြည့်ရင်ဆရာတို့ကရှုပ်နေလိမ့်မယ်ကျွန်တော်လော်လော်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ပထမဆုံးတန်ထဲမှာစီအပြည့်ရှိတယ်ဆိုရင်သူကအပေါ်ရန်လေးကိုပဲပတ်ပြီးတော့ဆေးတယ်ပြီးရင်တန်ထဲကစီ level ကျလာတယ်ဆိုရင်သူကလည်းအောက်ကိုလိုက်ပြီးတော့ဆေးတယ်နောက်ထပ်စီ level ထပ်ကျသွားတယ်ဆိုရင်အောက်ကိုလိုက်ပြီးတော့ဆေးတယ်နောက်ဆုံးစီမရှိတော့ဘူးဆိုရင်သူကအောက်ခြေတွေကိုပတ်ဆေးဒါပဲအဓိကချက်နော်ဆိုတော့စီ level ကတန်ထဲမှာမြင့်နေတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ကအပေါ်လေးပဲသူကပတ်ဆေးစီ level လျော့သွားပြီဆိုရင်အောက်ကိုနည်းနည်းလေးလျော့ပြီးတော့ဆေးတယ်
sea level 太ရောက်သွားပြီဆိုအောက်ကိုထားရောက်ပြီးစေးမယ်အဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့က degree ကို setting လုပ်လို့ရဒီ nozzle ကကျွန်တော်ဒါ control လုပ်ထားတယ်နော်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်က face installation ကတ်ထားတယ်ဒီကောင်ကကျွန်တော်ကုန်းဟို depth ဘွားကြည့်ရင်တော့ဒါပဲမြင်ရထဲထဲမှာဒီကောင်တတ်တာနော်အဲ့တော့ပထမ0 to 140 degree ကိုအနှံ့စေးတယ်နောက်ပိုင်းကျတော့ကာကိုရော့လာတဲ့ချိန်ကျရင်ဒီလောက်ပဲစေးမယ်နောက်ပိုင်းကာကိုထပ်ရော့လာရင်ဒီအောက်ပိုင်းကိုစေးမယ်နောက်ဆုံးကာကိုမရှိတော့ဘူးဆိုရင်အောက်ခြေကိုစေးနော်အဲ့ဒါသူက degree setting လုပ်တဲ့ဟာနော် one third discharge ဆိုရင် figure 2 တိုင်းစေးမယ်2 third discharge ဆိုရင် figure 3 ရတိုင်းပါမယ် bottom washing ဆိုရင်တော့ဒါအောက်ခြေကိုစေးတဲ့အပိုင်းဖြစ်သွားနော် okay ဒါကဒီ nozzle လေးပေါ့နော်လည်နေတဲ့ nozzle လေးကဘယ်လိုပတ်ပြီးတော့စေးလဲဆိုတာလေးကိုဆရာတို့ပြတာအဲ့တော့ဒါဆိုရင် crane washing အကြောင်းလေးကိုလည်းကျွန်တော်ကခုနလို video file လေးနဲ့ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးကြည့်ရအောင်နော် Effective crude oil washing is an essential part of every efficient crude oil discharge. It is mandatory under international conventions such as MARPOL, but effective crude oil washing, or COW, is good for everyone. It is good commercially, as it can increase cargo outturn. It also reduces the amount of oil retained on board, so the ship sails with minimal residues and cleaner tanks. This makes it easier to inspect the tanks and reduces the need for expensive tank cleaning and desludging when preparing for dry dock. This training package is intended to broaden and emphasize your own training and the material in your ship's COW manual. Complete knowledge and understanding of this manual is vital to all deck officers on tankers. We're going to look at both the equipment and operational procedures of crude oil washing. Let's first look at the different types of crude oil washing machine. There are two types: the single nozzle programmable and the non-programmable twin nozzle types. Single nozzle programmable machines can be set to wash specific areas of the tank. To save time, the upper parts of the tank can be washed during the bulk discharge. ဒါကခုနကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့နောက်သူ setting လုပ်တာပေါ့ဘယ် degree နဲ့ဘယ် degree ကြားမှာသူကဆေးတယ်ပါညာဆိုတော့ဒါတက်ထဲမှာသူက face ပေါ့ portable machine ကိုမသုံးရအောင်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောတယ်ဒီကောင်ကျွန်တော်က butter watt လို့လည်းပြောတယ်ကောင်း machine လို့လည်းပြောတယ်ကောင်းဆိုတော့ COW ကောင်း COW ကောင်းဆိုတော့ကျွန်တော်ကကောင်းဆိုရင်ဘာဖြစ်လဲကောင်းဆိုတော့နွားလို့ကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်လိုပြောတာနော်မဟုတ်သူကကောင်းဆိုတော့ auto ကောက်ပြောတာ COW ကောင်းဆိုတော့ crude oil washing အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကောင်းဆိုပြီးပြောကောင်းမှတ်တယ်နော်နောက်ထပ်သူ့ကိုနာမည်ခွဲနဲ့ကျွန်တော်ဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ butter watt နော် butter watt system အတူတူပဲ butter watt system ဆိုတော့လည်းတာပဲ crude oil washing ဆိုတော့လည်းတာနော်ဆိုတော့သူကအလိုလိုဒီမှုပြီးတော့ထဲထဲမှာ COC နဲ့ဆေးတော့ tank cleaning ကိုသူကထဲထဲမှာလုပ်ဆိုတော့သူကခုနကလို C တွေဂျိုးကပ်ပြီးတော့တင်နေတာလေနော်ဆိုတော့နန်းရည်ဒီမှာကတ်ကြံခဲ့တာအဲ့ဒါလေး short ချတာ A typical initial wash pattern might wash from 140 degrees to 30 degrees. As most residues are on the bottom wash might include two cycles, one washing from 60 degrees to 0 and one from 30 degrees to 0. After the first cycle, sounding should be made to determine the effectiveness of the cow, the residue present, and whether a second bottom wash is needed. With double-hulled ships, top washes may not be needed on every discharge. These programmable machines need to be programmed for every wash. Typically, they have a throughput of between 110 and 170 tons per hour. The twin nozzle machines are not programmable,
They always carry out a complete cycle in a specific time. The cycle time will depend on the correct line pressure. During bottom washing, it is essential that there is no liquid buildup, as even 20 centimeters of oil will protect the residue from the jet action of the cowl machines. Crude oil washing machines are driven by the oil from the cargo pumps acting on an impeller. So for the washing to be effective, the oil pressure must be correct. If it's not correct, the oil will not be hitting the sludge with the right amount of energy, and neither the jet length nor the cycle time will be up to specification. The result will be ineffective and prolonged washing. The penalties include increased discharge time and increased oil remaining on board. The washing machines are fitted according to the individual tank's shadow diagram and the MARPOL requirements. The equipment is always tested before certification. Crude oil washing is all about getting as much oil ashore as possible. So about half the discharge time is spent bulk discharging the cargo and about half crude oil washing and stripping. Eductors are the preferred way of stripping. They have no moving parts but require a good supply of cargo at the correct pressure. Stripping pumps and vac strip systems are also commonly used. Check your manuals to see the equipment fitted to your ship. Crude oil washing is only possible with inert tank atmospheres. So this makes the inert gas system another component of the cowl system. The inert gas system is dealt with in a companion training package. The final component is the right crude oil. Some heavy crudes are designated unsuitable for cowl by the IMO because they are very viscous. Check your ship's cowl operations manual for details. Low temperatures can pose the risk of crude oil solidifying in the supply lines. It may need to be heated. The temperature of oil used for cowl must be at least 10 degrees Celsius above its cloud point. Again, check your cowl operation manual for more information. This manual is a mandatory requirement for every tanker. It will contain the basis for the cowl plan, itself the basis for the cowl operation. The vessel requirements and charterer's instructions are also essential in planning crude oil washing. I just received the voyage instructions here. You must always be certain that your cowl plan meets your charter party obligations. Any doubts should be clarified between the master and the charterer before the planning of the discharge and crude oil washing. Okay, Captain. Well, what I propose then, 2s are due crude oil washing for MARPOL requirements, and additionally I would suggest we carried out a bottom wash for this grade to maximise outturn. I can't see there being any problems with that. I'll investigate with the agent just in case. Okay, then well I'll plan accordingly then. The washing plan is an integral part of the discharge plan. Calculation of stress, trim and draft is essential for every hour of the discharge. Careful thought is required, particularly if there is more than one